guys, aku kembali. Maaf ya, tadi aku salah pencet. Jadi ini part 2. Tadi aku pencetnya salah guys, jadi part 2 ya guys. Ini bentar guys ya. Ini jatuh karena meja aku kecil banget. Oke, kita buka dulu bebeknya. Oh my god, capek ini bebeknya. Jatuh mulu. Bebeknya. Telat guys bebeknya. Marah. Udah oke. Kayaknya aduh ketemu perasaan. Gak bisa dibuka nih. Harus di sini. Ini. Dapat yang aku mau. Aku dapat yang mau. Ini bunga. Susah dipasang lah. Ini harus dari belakangnya. Bentar guys. Kita pasang. Ini yang satunya buat tangan guys. Bunga juga guys, bunga juga. Terlepas dong. Maaf ya guys, terlepas gitu. Jatuh mulu. Lucu, ini yang paling aku susah bikinnya. Lepas. Aku skip dulu ya. Oke, kita pilih apa lagi ya guys. Meow volume 2 bentar guys ya. Ini dia meow volume 2. Jatuh. Ini kebuka-buka guys. Memanglah box aku udah lama, terus kasihnya udah jelek. Maaf ya, itu tersuara cowok sepupu aku yang dekat rumahnya. Itu tadi aku jelasin ya di part 1. Oke, pilih dulu kalian mau yang mana. Kasih air pilih. Bentar, aku kembali lagi. Pilih guys, mau mana? Udah pilih? Belum? Kalau sudah, kalau belum ya pause. Oke, aku pengen yang kucing botak, sama ini, sama ini dan ini. Nih ya, sebar segini. Oke, semoga aku dapat itu. Secret juga aku mau, kucing aku mau. Kita buka dari sini. Piu, mantap. Jatuh. Ya Allah. Mari kita buka. Jadi masih banyak ya, aku belum buka guys. Masih banyak. Bentar ya guys, aku perbaiki dulu. Oke, aku sudah perbaiki. Bentar ya guys, aku perbaiki ini dulu kertasnya, karena nanti aku mau buka. Ini
jelek guys. Ini kenapa gak tempel? Nah ini kan kartunya guys, lihat ya mata. Kalau nggak ada warnanya ya maaf. Lihat di sini mana guys. Tuh enggak sih ini ya. Ini mana? Ini kalau kebalik ini mana? Wah, tuh kenapa kebuka? Nah ini guys. Mari kita buka. Dapat apa ya kira-kira? Tuh jatuh itunya. Dapat yang kucing botak. Oh my god, seperti ini. Jatuh lagi. Mesinnya kelihatan gak sih? Aku belum mau facelift ya guys. Nanti aku di ejek karena muka aku jelek. Dapat yang kucing botak. Oke, mari kita simpan lagi. Enak di squeeze slow gitu. Nah, yang kan dekat lagi puasa tinggal 1 hari. Nah, siapa nih yang mau puasa? Ayo komen ya di komentar. Maaf ya guys kalau aku alay gitu. Ya ampun. Nah, kita taruh lagi. Oke, aku pengen buka yang ini. Nah, Brembok Santria. Brembok Santria. Ini samping pink, bawah tuh rambut, atas aku buka juga ini. Oke, ini pilihannya, kalian mau yang mana? Pilih. Tuh, ada secret juga. Sudah pilih belum? Kalian tahu lah kalau belum pilih. Aku sih pengen yang Cinnamon, Melody, Hello Kitty, sama ini Chromie sama Choco Cat. Tuh sama aku dapat apa? Piu, mantap. Tuh satisfying banget ya kalau buka blind box gitu. Kalau blind box sih agak enggak gitu lah ya. Nah ini guys. Oke, kita buka. Apa? Krominya lucu. Tuh lucu guys. Lucu banget. Oke, sebentar lagi. Ini maaf ya guys kalau aku agak cepet-cepet gitu squeeze-nya, karena aku tuh capek bikin video
selesai bikin boxingnya. Sebenarnya buy box aku banyak ya, tapi aku mau buka yang bagus-bagus gitu, yang bagus-bagus ya. Ini gak bagus guys. Udah susah banget lah ya, udah susah banget tuh. Udah bikin aja. Belum masukin ini apaan, langsung aja bikin video aku. Ini siapa sih yang itu Chromia ya guys, aduh lupa masukin. Duh, maaf ya guys kalau lama, kalian boleh tungguin ya, sabar ya. Terus gini deh. Oke, buka apa lagi? Kita buka, tinggal aku udah buka berapa nih? 1, 2, 3, 4 ini udah buka 5, tinggal 2 guys. Aku mau buka pauket buat guys. Kita mulu perasaan. Nah, pauket ini lucu banget aku bikin. Ampun jatuh. Udah 12 menit guys. Tadi berapa menit ya? Tadi 11 menit tambah 12 menit. Jadi 23 menit. Oh my god. Masa 23 sih? Iya guys, 23. Nah, ini guys yang mana? Aku tunjukin. Ini pop dan ini sampingnya. Ini juga samping, bawah, atas, pilihannya. Oke, aku pengen. Kalian pengen yang mana? Pilih. Dah, oke, tau lah ya. Aku pengen yang ini sama Secret. Ini dua tuh agak lain 3 warnanya, aku gak suka. Oke, mari kita buka. Duh, susah nih. Udah jatuh lah. Gila. Duh, bentar guys, aku fokus dulu. Nah, aku skip dulu ya. Nggak usah deh. Kasih skip. Sumpah aja. Oh my god. Oh my god, takut banget. Dari sini aja. Sini aja, langsung. Takut banget, woy. Bentar guys, aku skip dulu. Oke. Ini aku udah langsung buka aja karena tadi robek di sini. Aku tadi isolasi. Aku udah isolasi kan. Ini enggak aku isolasi, maaf ya. Mari kita buka. Duh, aku capek banget. Apa sih? Singkirkan dulu. Kita nggak usah lihat kartunya aja guys. Aku malas ambil kartunya. Apa ya? Hahaha. Kayaknya segini ya. Oke, enak ya dipencet. Lah, jatuh deh. Dapat secret. Ih, dapat secret.
guys. Tuh. Tuh aku nggak boleh ribut-ribut karena nanti orang tua aku marah, sama nanti teman sepupu aku tuh nanti kebingungan itu orang gila atau siapa. Emang gitu lah ya. Oke, sebentar lagi. Tinggal satu guys. Tuh. Ya. Tuh. Kalian kalau panggil bapak tuh apa guys? Aku tuh agak lain dari orang-orang. Aku tuh Yaya. Ibu boboy guys. Ya tak apa lah, aku bisa sendiri panggilannya. Oke. Nah, sekarang buka lagi. Bentar guys, aku skip lagi. Ini guys, ini maaf ya kalau ada kecoret-coret. 16 menit woy. Oh my god, lama banget. Oke. Coba enggak usah pakai samping-samping lah. Udah cepet, mana? Ini maaf ya kak, kalau ada luntur-luntur. Aku tuh salah guys gambarnya, salah. Jadi luntur-luntur gitu. Oke sudah, aku pengen ayam, kucing, kelinci, kodok. Ini enggak, ini babi sama anjing. Aku nggak mau itu. Nanti gak cukup videonya. Videonya nanti gak cukup guys. Apa ya? Kodok. Lucu guys kodoknya. Miam. Kenapa miam anjir? Tapi ya guys, kalau aku ngomong kasar. Oke, cepet. Aduh. Cepet. Maaf ya guys, kalau kelakuan aku agak lain. Oke, dan sekian dulu ya guys. Jangan lupa komen, like, subscribe, dan share. Maaf ya guys kalau ada keributan dan ada yang kesalahan, dan ada juga perilakuan ya guys. Nah maaf ya guys kalau ada itu kesalahannya. Oke, semoga kalian suka ya dengan video aku, dan jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Bye bye.